Менӧ шуӧны Анастасия Семяшкина. Эфирын «Ӧнӧд» уджтас. Вайӧ видзӧдлам, мый выльыс ставӧн радейтана ӧтуввезйын, мый сэтчӧ лӧдісны коми йӧз. Медся югыд кодзулӧн миян республикаын пыр на кольӧ Владимир Трошев. И сійӧ пыр татшӧмӧн кӧсйӧ кольны. Гожӧмнас сылӧн петіс рочӧн выль клип. Шусьӧ «Первая любовь». Кодӧс видзӧдіс нин миллионысь унджык морт. Клипыс ӧнія кадся, сӧмын сёрниыс сэні мунӧ важ кад йылысь. А нӧшта Владимир Трошев удитӧма весиг тундраӧ гастрольясӧн ветлыны. Коми йӧз сійӧс сідз радейтӧны, мый тундраӧ корӧмаӧсь кӧр видзысьяслӧн гаж вылӧ. Нуӧмаӧсь зонмӧс тундра шӧрӧ «Жигули» нима диво техникаӧн. А «Жигулисьыс» сӧмын нимыс кольӧма. Збыльысь кӧ, тайӧ быдса танк. Мунӧ и ваті, и муті, и нюрті, и, гашкӧ на, лэбалӧ. Рули, рули на «Жигули», до райцентра довези. Рули, рули на «Жигули», но только быстро не гони. Рули, рули на «Жигули», будь на стиле, удиви. Рули, рули на «Жигули», и на дорогу ты смотри. Оз коль Владимир гудӧксӧ весиг тренажёрнӧй залын. Оз ӧд прӧста шуны «гудӧк вов». Тренажёрнӧй залын Владимир Трошев удитӧ асьсӧ формаӧ вайӧдны, гудӧкӧн ворсыштны да дона ёрт Генрих Немчиновкӧд тшӧтш петкӧдлана видеояс снимайтны. Тундра йылысь кӧ казьтыштім, висьталам нӧшта и сійӧ, мый этноблогер Генрих Немчинов снимайтӧма клип тундраса челядь йылысь. Генрих шуӧ, мый медся бур детсадйыс — тундра. Сэні челядьлӧн абуӧсь телефонъяс, эм сӧмын мач да кӧсйӧм ворсны. Мӧдар боксянь кӧ видзӧдлыны, тані челядьдырсянь кагалы сюрӧ верстьӧяслӧн удж. Тебя как зовут-то? Тимоха. Тима. Тима? Да. Тимоха? Да. В чём вообще интерес жить в тундре? Да? Ага, за оленями кататься. А во что вы одеты, дамы? Сарафанами. Сарафаны? Тяни левее немножко. Левее, тяни! Сейчас ехал на упряжке? Да. Ты уже давно ездишь? Ну да. Сколько? Что сколько? Сколько ездишь? На упряжке. Ну да. Только второй сезон уже на гонках. А тебе сейчас сколько лет? 7. 7? Ты, получается, в 5 лет научился ездить? Ылын-ылын войвылын «Симфония Арктики» оркестрлӧн вӧлі Воркуталӧн локтана юбилейлы сиӧм концерт. Эз повзьӧд кӧдзыд поводдя. Кӧдзыд пӧль внучкаыскӧд дзугсьӧмаӧсь да мӧд кадӧ локтӧмаӧсь челядь дорӧ. Сӧмын кӧръяссӧ вежӧмаӧсь самокат вылӧ. Ӧд асфальтті кокньыджык мунны кӧлесаяс вылын. Кӧдзыд пӧль пӧрысь морт, а ӧнія кадся технологияяскӧд ёртасьӧ. Киров нима паркын зэв долыд шойччыны, эм кӧ кутшӧмкӧ нӧшта лӧсялана музыка. Казялан, а кокыд йӧктӧ нин. Шуда морт и мукӧдлы вайӧ шуд. Ті кывлінныд коми ламбада йылысь? Выль версия снимайтісны кулӧмдінса ныв-зонъяс. Видзӧдам. Бардӧмӧн муніс, коді менсьым синва кисьлывліс. Бардӧмӧн муніс, коді менсьым синва кисьлывліс. Кузь бӧрдас менӧ казьтывлігас, коді муслунӧс менсьым эз видз. Кузь бӧрдас менӧ казьтывлігас, коді муслунӧс менсьым эз видз. Ті тӧданныд, кӧні оліс Йиркап? Кутшӧм сылӧн оланіныс? Ӧнія ног али важкодьыс? Финно-угорскӧй этнопаркын восьтӧмаӧсь Йиркаплысь арт-резиденция. Сэні позьӧ тӧдмасьны коми культуракӧд. Вӧчӧмаӧсь «Легенда о Йиркапе» гӧсьтъяс паныдавны ин да «Зырянская лайка» да «Охотничий календарь» мастерскӧйяс. Арт-резиденцияын мӧдӧны нуӧдны экскурсия, мастер-класс да быд сикас интерактивнӧй программа. Киров нима паркын серпасалӧмаӧсь йӧра титан. Мышку вылас керкаяс, а сюръяс вылас шонді. Мый мӧдӧма шуны авторыс? Видзӧдан да чуймалан йӧра вылас, кутшӧм сійӧ вына, мыйта кужӧ кутны ас вылас. Сыктывкарса уна гараж йитӧма ӧти серпасӧн. Йӧзыс шуӧмаӧсь сійӧс космосса граффити. Нывка да зонка космосын. Чайта, авторыс мӧдӧма шуны ыджыд радейтчӧм йылысь, код вӧсна быттьӧ мӧд олӧмын олан, кӧні сӧмын ті кыкӧнӧсь. Дивӧ шифръяс серпасалӧмаӧсь Сыктывкарса ветлан туй вылӧ. Комментарийясын вуджӧдӧмаӧсь кыдз «Неизменна только Великая Парма и человеческое счастье». Сыктывкарын серпасалісны йӧзкостса арт-объект. Ывлавывса «Стартуй» фестиваль дырйи олысьяс серпасасьысь Анастасия Малафеевакӧд тшӧтш краситісны панельяссӧ. Ӧні найӧ мичмӧдӧны Малышев улича вылын автобус сувтланін. Тӧдчӧда, мый ассьыс пайсӧ арт-объект мичмӧдӧмӧ пуктіс и «Юрган». Историю телерадиовещания Республики Коми без «Юргана», конечно же, не представить. Оставим и мы свой след. Тайӧ талун кежлӧ ставыс. Став бурсӧ. Мед Енмыс юксяс тіянкӧд енбиа луннас. Аддзысям.